Édémpé mé ngo inam begitu. Chup, no agom lusayo. Nom baideu okkom daga. Sajan ké laganga no sigom sin sipai, turgom sin turpai émna ludangan lumanga. Besi agom lusayo no. Ngokkom indi daniye. Ma, amme édémpé lubiyoko émdun na. Ngo baideu odaram patak okkom indi dan édém iye. Séko sin ngom rotum namaye. Odokké no pangné no sin, pangné sopé mosulang. Sajan ma, sénang magbo kapé gíríg bilata. No sara so, mongo morol dagyoka. So, lékké lagrop lo, football dangkanampé lékpéké. So, odo bojék kapkín gam muna doyoka, kapban sungol lékké lékpéké. Oi kaiya, so bojék dubai jabo, gítokubo. So pangné so bojék dubai jabo kai. Atai, nom doying tang atai, nom mani ene. Oko doying na atai, lutopén. Atai, no pangné médak émdak. Ako no o bí konéng ako gírígsul data émdak. Kahini dokkon atai. Atai, ngo ménam dé yingné dum médak. Émpigela oka agomém topak lama lapa ngo bí goglíknam koné dém luposu bildung. Atai, no émílo no yingné dum luka ola. No médam na. Lumada atai. Kapil supak kulma no bana ngo dungo dung kumala. Atai, lubul du sarto. Amme bím supak bumi kumala no dém pimílo. Atai, no agi asin ménam dém ba no lasupai. Appíngké ané bí médak buluk mangkam dém pite kam na. Kintu lédulang kopé nok asin ménam dé langgela nopak turjon supéna dé. Nok ané abu dé turjon supéna dé ma. Bulu né dak turjebo. 70 bosor ko turje peya. Odokkila nok asin ménam dé bek atai sula. Atai, no deri obo. No silding nok asin doying lusa suta o. Aru nok yingné démpé asin ainém no jibon so pama o. Atai. No aro doyingém kídung. Aro pésiné, ngomin bím turjon supéna da. Ngo o bí mampé. Kapé dago ngo silo, yingnam doyi dém ngo lusaru supai. Ai atai, gílang ko bai. Ai atai, kai gílang ko. Silo dan atai no lusuru raung de. Sa atai, gípolang kubo. Ai atai, sa de. Yingné ngo kapé dawam sila asin doyi dém lubiru supai. Bébam piye lokkom na moye song. Kapé dagom ngo sil lusuru pai. Bí tatdagom tatmanggom. Ngo asin doyi dém sil ngo bím lusuru yebo. Anu, no ményilai dubé. Nom pidak do, ngokkom sin ila toma. No ményilai dudagom, ngok asin doyi sém silo nom ngo lusaru suyé. Yikna. No ményilai du. Yikna. Nom ngo séddídín so agom ektang ko lupo lupo émna malungai. Émpigél lulama bilungai. Doyi dém silo nom ngo lusupé émna malung. Kapé kasong ngo nom kadodokké nom mong mangangkang. Yupkolo, dokolo ngo agí siné kinsuma bidung. Anu, nom ngo aipé aipé méda. Nom ngo turainapé mésuma. Méto, noluk ko kídídé émpéi konangém khelinada. Amiké asiné mémpai médang. Aropé Anu, nom ngo aipé aipé méda. Nom pamam ngo tura dulainapé mésuma. Méto, ngo ko mane biswas ma. Nolu aipé konang taniyém aipé mémogela, asiném kimoda. Odokké no obí tu, ngom kalangai ma, irusémma mida. Aru nom gíríksul lébita konangém. Odo ngo nonyíng ménamdém kingela, ngo nom kapésin mélamai. Anu, no kapil bujima? Obímin konédém langa létang sopé. Ngo bím aipé méma je. Odokké nok baire ngo inungko langgela, sé ukum so kapé siné mépol dulainapé mésuma. Anu, nom pamam ngo arorup siyé. Ngo arorup nom lagida. No kapil bujima? Magbo. Ngokkémpin pangnésém nokkídín miramnadé ngom layumdoné. Aru nok obí ngom labidoné nokképé. No méngkal kangkíto. No aipé asin ainé. Nok ayadém ngo édílosin mikpan mai. Odokké kapésin nolai ngo milila mai. No aipé mirama oko. Nok obí ammé ngom pangnésém labigel mépol turadoné. Nok oké asin ménamdém ngo kapésin bangi bilama. Obí hajar jonko ngom yamném kabidagomsin ngo démbulum lagima. Ngo nompak lagida. Obí opan mirémém sabdagomsin ngo démbulum samma. Ngo sékom lagida, ngo démpak lai. I love you, Anu, ngo nom aipé aipé méda. Nomam ngo tura dulamai. Édémpé lugela, lédup ngom kabla duma kuma paterém. Nom kammogela ngo mépol duladoné. Aropé ludun no? Aikang, aikang. Ngo bomodé je ménam pudum patoné. Aiye, aiye, dupo tomma. Sunari ngoloi jirai pungko. Anggei mabo nonyim. Anyingan jo. O, tela ne gudonam pida. Silodan kapor suye babu. Ngo bomodém nang jongai dém kapor suye boda bu. Bu bomodém lainapé madu ya. Yo, we, yo, we. Yo, we. Kapor sumato. Odopé ontuye bu. Ngo gomodé kapar dun kapo danye. O, Nukpoli bai bí manang. Okom ami gínamém dopsonampé érampé guri guri kalda. Eh, baiya. Nomung kadun na. Aipé nom na gínang émpé idak je. Nokolo gídak je baiya, apun kindak. Okom no kindak kebor. No ngok gínam sém nikyom niksopé émnai médung ke. Eh, baiya, okom nikyom niksop iyanaka. No gomodé mala yamap gurula létupé malang. Baiya, no gomodém lamang, ngo gomodém pak layalé. Ngo gomodé lang jongai dé, éla nojor lagin lubo. No ajo komul kapa suda nyebo baiya. Yame member agiram. No ngo katup suyo kamdun na baiya. Anyingan cho. Yowa, kapé katup suyo na baiya. Hei, Nukpoli baiya. Ngo aipé aglung sal gíta. So dajar dajar jajar agomém lubol dagi okai okom lupanam lubo lusarto. Baiya, édé pangné dé, ngok ommé malang. Ngok magbo dok ommé, él jongailé, ngolukké bín. Nokké médé jongailé, émpoi no gímíl katupsuye. Émpila nom gímadopé, lambé sobo méter suto émdun na. Baiya ményidange, ményiyoka baiya. Hei, ník Poli baiya, jattara buk so okkom lugo luro dang naka. Ngo agí agíl kasuye. Nok agomém ngo tanma. Aiye, aiye, gígang, gígang. Émpoi no katupsuye. Katupsumíloi tapadém sunam níkjettonam paiye. Baiya, gígang, gígang, gígang. Oin gíku babo. Kabomíl kabo, kabomam kaboma. Ngok omérém yamapé émna bulu langgela linglang panglang modunso. Ngo imayako, silo kabom bulan muncuran gel ngo gíyeku. Ngo amik agomém tanma, ngo agí kasupoye. Hai, jabulokko. Hah? Amik agom dém ngo micce jemna matagana. Aroda. Oko sangwam sampi indung Abdul. Magbo, ngo gípong kupé de. Taya kabi yakun ngoi. Sémna ngo kangkap gítonai. Ngo amik agomé micce émna matagana. Aroda. Si, si, si. Oi, kara noni bokol lu lomna gílen to. Ngok omé dém lomna gílen dik tekui. Si, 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 si. Ngo sémpinai silima pilimém na kangkap gíto bona. Lomna, okol lun ngok omé dém lomna gílen dik tekui. Sémpinai ngok omé bima. Lomto, lomto, lomto. Sob gílen dik tekui. O, kara noni bí malang. Kai, kai, kara noni a dorson polai. Ai, sup. Édém bulum ngaipé mama. Ngok omé okol dun lomna gílen dik tekui. Ngom so nolu oko silima na togom dekhai du. Ha? Ngo domai kindak da. Ngok luka mera pasupa ika malang. Kara noni a, okko kapikan? No ommépé dora gído je. Ngo so no okkom yang kinman. Okko kapikan no dé agling sal gídon? Ngokké so inu doying kípénammai kamabo. Lambola ngom ník Poli bai bí lubidan dagai. Olop olop gítup katup siyok. Olop gíyom dan dagai. Ngo ami agomém tanmapé agí kasiya taciam na gíkolo malang ngo sémpin silima na togom kapaton. O, ník Poli mama bí nom luyak lusage mélík tang nai. Ai kara noni a, bí édémpé luda, bí agomé tatdon. Gísapo tokai. Kara nenga, ník Poli bai bí ngom lubimang. O agí kami kukki kasuta. So, noluk pangné dalang no ao da katbasul dungai. Buluk katbasul dak dokko mina no dungan. Ngok omém no, jebanam mola gíbo gekula, supak ijjanam birun no ngo. Ngom tuttem padun supak. Kara noni a yamé bukum sé kamada. Tala, Gogoi pisari tébin atar nikol kan. Sugam ríksulang kupé. Okkom kara noni a dé kídé agludang. Gísangai polai. Émpé yamé bí gai kubo. Agí tatsu polapé. Mama, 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 ngo supak omém toya mabo. Sakkuma gírík bilang ku ngo ukum topé. Ngo supak gírak kubo. Ngo dula mabo. Tubuka. Nolu kapai ngok omém bikan dagan. Ngok omém nolu borbad ton. Nomsin ngo no aodok jibon dém borbad ye. Ngo ila mamulo. Napido ibu mang ngo. Kasulang. Sé bulu okko agomén? Kapé méla ngom kara noni bí takir sukkaton? Sé ngok ago sém aiyo bujai popa eku. Kapé idak gomsin ngo kara noni mé moyum popa eku? Atar au okol dun, sob gípotoka. Kapikan oga? Kapikang a? Ngo yamé mé okkom na ukum tokké jebané moge latok tagaji. Émpigela no lupotau sumaje. No ngom ijjote biduje. Édé kara noni bí okkom gel ngom gíkangkun. No je ngok lunam agom taiye taiye émge tanma biduje. Okko ijjote bidun no? Au asilo ngo lutar agom émpak luyebo. No yamé mé toga suyen toga suman. Lubul lusar todém. Makkor nampé. Mirém ommém yamém labipé émtonam. Pangnadém lanengkan no. সোণত আঁত দিবলৈ ক'লে চূণত হাত দিয়ে। Au agom mitup sém gagla pesuto. Ngok ménam yamadém no labiye labiman. Pangnadém lutariye lutarman. Supak katara pangnadém gígela lutar potoka. Ékumém kabomaye. O, no ngok lunam tanman na. No pangnaru dém na lagidang na. Silo no ngok Aso rup dém kayé gíyémala. No ngok lunam tatmatu. Abu dok agomém tatmala, abu dé ngom mépakgel gíkabo. Supak no sin ngok lunam tatma. Nom sin ngom mépakgel gípagé. Aiyé bo auwa. No lang pangna dé, sé ukum so dulabo. Ngo gípak bidakbo. Owé. No édémpé gípak boyo auwa. No appí doying émí ngo tatyémana. Méto, no agomém dékko tattakbo. Sé ukum so ngo dumabo, pangna délang nokko dulabo. Owé. Ngo nok mitup sém pigap dana pesu bidu. Ngo yingnam lagima. Nok mébom sunam yamé démpé ngo langabi ukum sopé. Aiyé. Ékémamílo, supak katar pangna dém gídan gel lutar pota. Ékémam ngo moin sumayé. Gídan kang, lutar pota pangna dém lagima bomna. Aiyé auwa. Nok lukam démpé ngo tatyé. Té no édémpé gípak boyo. Babu bí gípak kabong, supak no sin gípak bomíl ngo ukum so atar okko moluyékun. Auwa, lékko kodakom ngo méngkin sunan ayir kobi. Ngo nok appí doyi démé tatyé.